Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí onorár uggwá bái Uki Mong aijja aróbbar házir óiyi. Aijja cúkkurbar, 14 tarík, 6 mac, 2024. Kessú din aái no fari de, kessú bizi tákonor zoriya, kessú hamot táki yíanor zoriya dheli hóbor tuli no fari, kintu Rohingya koumor kessú báiyainde aros gorónor zoriya koumor muúntu aái za foribó de. Toi Bormar Mog bagi dua militari dormiyanor modé larái sole dinor babute Bangladecor modé ar íngilla Amerikanor íngilla uggwá Bangladecor Dhaka táke de uggwá embasi loiyóre hotábattára hoiyé de inor babute yó kessú Rohingyar mocuwara ókkol goijjé de inor babute onorár muúntun hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátot Arkanor modé ziín niki terrorist Mog bagi dua militari dormiyanot larái gorér. Ar Rohingya koumor uore becá beci zulum ottasar gorónor zoriya zulum mari féler, gór duar besára gorí félaiyé, ar íngilla Mog bagiye dóri dóri mura bútor guli mari mari zor gorái di di íngilla Rohingya koumor uore becá beci hámla gorónor zoriya, becá beci zulum gorónor zoriya Rohingya koum fana ói giyé goi, hótom ói giyé goi, yíanolla buliyóre duniyar koumor báiyainde koumor íngilla ICJ, íngilla Gambiyar torfóttu Rohingya koumolla buliyóre saidottu íngilla ukil tíyaiyé de ibár torfóttu hókumotor uore becá beci enzam diyóre zasé íngilla Bormar hókumotore sáza dibolla buliyóre ICJ ttu dó, ICJ modé íngilla kes kúille de íngilla dahá zar. Ar yíanolla buliyóre zasé ehón becá beci Mog bagiye zulum gorér, ar íngilla drum loi hámla gorónor zoriya Rohingya koumor uore becá beci hámla donor zoriya Rohingyar fara ókkol zalai de félaiyé, ar Rohingya koumor uore becá beci maa boinaindóre rep ottasar goijjé de, ar duniyar koumor maincé dekíyo zaniyó fare, ar íngilla fana ói giyé goi, íngilla zaga zobin, goru, sóol, moóic ziín asé ín beggún Mog bagiye kobza gorí félaiyé de yíanor babute Rohingya koume becá beci assút gorér, becá beci taajub ói giyé goi. Ehón íngilla Thailenor hókumote yó becá beci Mog bagiye zulum ottasar gorér de inor babute íngilla Thailenor modé asé de íngilla pablik ókkolore íngilla héçiyar hókumote íngilla Arkanor modé becá beci Rohingya koumor uore zulum ottasar gorér de ótolla buliyóre íngilla tuáñra uggwá demonstration goríyóre íngilla duniyar koumore íngilla hókumotore ICJ modé, ICC íngilla UN 44 right or modé zasé íngilla tuáñra goró, ítarare report goró dehó buli hoiyóre tarár torfóttun íngilla mojbutor sáte íngilla aros goríyóre demonstration ibá gorá giyé de íntun dahá zar. Ar Mog bagiye zulum ottasar gorér de inor modé Rohingyar fara góli gorí, ar tará becá beci hámla donor zoriya manúic ókkol hái no fari, loi no fariyóre, solafira gorí no fariyóre, becá beci koumor uore zulum ottasar gorér de inor modé becá beci manúic ókkol ehón sinta do ferecanir modé fori giyé de íntu kessú Arkanor bútottu net no tonor zoriya fura update di no fare de íngilla dahá zar. Ar becá beci militari hókumotor uore ar íngilla ehón ziyán niki íngilla Rengumor hé saide ziín niki PDF uddúa íngilla hókumotor militari dormiyanot becá beci militari ókkol mora zar, ar íngilla PDF ókkolo mora zar de íntun dahá zar. Ar íngilla tará becá beci Rohingya koumore zulum ottasar goitté goitté añárálla buliyóre honó uggwá insán íngilla matoiya nái de né buli hoiyóre Rohingya koume íngilla duniyaittú át tuli íngilla Allar hañsé bisar saádde íngilla dahá zar. Kiyólla buli hoilé añárár honó fuaindór ziín niki agor gín honó hotá hoó no fare, yá ziín niki añárár fuain cúain ókkol uçé iínor fonná laif borbad zargói, íngilla tará honó cíkkata gorí no farer. Ar íngilla tará ehón becá beci sintar modé, dhoór hálotor modé óile fuaindór laif borbad zaibóu dé buli hoiyóre duniyair koumor báiyaindór muúntun aros gorédde íngilla dahá zar. Kessú kessú maincór hókumotor modé íngilla nam diyóre hókumotolla Mogolla bóliyóre thanedde. Ar ítara musólmanor feçottú ói baade, musólmanor zonom ói baade yó Ruáingga koum iín ettefak notónor zoriya fablikor uore becá-becí hámla gorédde, iínor modé kessú maincé ocánti zahér gorédde íngilla daházar. Yárbaade Bangladecór modé ziín néki ARSO dormiyanor modé íngilla Ruáingga koumor uore becá-becí zulúm ottasar gorér, ar íngilla militariye hókumote terrorist Mog bagiye gorér goré zulúm, ar íngilla ARSO kemor modé hodún Mogor ARSO hodún uçíyoré Ruáingga maa bóinaindor uore becá-becí hámla gorédde íngilla, becá-becí zulúm ottasar gorédde íngilla daházar. Ar íngilla duniyar maa bóinainde ehón maincé ekkán gom goittó sáddo dekíle yíanoré zasé negetif buzíyoré kessú manúic konfiusot fori zargói. Ar becá-becí hóraf maincór zoriya fablik neeli gorí nofarér Bangladecór rifúzir modé, ar íngilla ziyán néki Théngháli, ar íngilla Hákimfara, ar íngilla Zamtolir modé Ruáingga koumor uore ARSO dormiyanor modé becá-becí zulúm ottasar gorédde íngilla yíanolla bóliyóre zasé. Ar íngilla tará fablik góttu neeli neeliyóre íngilla gór duare duror modé eri eriyóre ziyót cánti far yíanor modé sára lodde íngilla daházar. Ar becá-becí duniyar siyasi foijjonto Bangladecór hókumotor yó íngilla aros gorédde íngilla daházar. Ar aros goillé yó honó Ruáingga koumolla bóliyóre honó matbul nogorédde íngilla, honó zuban nodedde, honó bisar gorí nodedde, yíanolla bóliyóre Bangladecór rifúzir maa bóinainde sinta zahér gorédde íngilla daházar. Becá-becí Ruáingga koumor uore Moge zulúm goitté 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 añárar laif borbad de félaiyé, añárar íngilla fuain mari félaiyé, maa bóinain mari félaiyé de, iínor cánti loibálla bóli Bangladecór modé rifúzi boinné, Bangladecór rifúzi bonedde éçe yó zasé. Aziya kessú maincé ARSO dormiyanor modé hóraf manúic bóli hoiyóre barbar barbar mari féler, ar íngilla maiyafuaindóre rep ottasar gorér, iín hókumote nodekédde néki, ar íngilla Bangladecór maincé saái táikkede néki, ARSO íngilla koumor uore zulúm gorédde iín nodekédde néki, íngilla bóli hoiyóre zasé fablike hoódde íngilla daházar. Kiyólla hoilé ARSO hoóde íba añárar nizor koum, ítara zodi ettefak notónor zoriya ítara átiyar dóijje dé bóli hoiyóre, Arkan loibó bóli hoiyóre, Ruáingga koumor uore zulúm ottasar gorénna, tarár wajagan ki, tarár honó ufa nái bóli hoiyóre fablike hoódde íngilla daházar. Koumor uore ettór ettór zulúm ottasar gorédde, ARSO íngilla gorédde, añárar Ruáingga lidar otó mori nozagói asé. Ruáingga lidar nái de yíanolla bóli aijja añárattú edún duk fa foredde, ziín lidar uçé iín ó zasé hoódde ARSOre saport goríyoré zasé, íngilla dormiyanor modé, íngilla ARSO dormiyanor modé ziín néki zulúm ottasar gorér ódode fablikor uore becá-becí kemp orot, íngilla Kutufalong, íngilla AW modé kemp 18, kemp 17ot íngilla ARSOye zulúm ottasar gorédde yíanolla bóliyoré maincé duniyar ICJ modé dua bisar dedde. Kintu kempottú maa bóinainde duniyaire aros gorédde íngilla daházar. Ar íngilla Amerikanor íngilla zibá néki íngilla hókumotor torfóttun, íngilla Prime Ministeror torfóttun, íngilla Bangladecór modé zibá néki Amerikanor Dhaka íngilla embassy zibá asé, ibá loiyóre zetodin Ruáingga kempottú repatriation gorí nofaré, etodin modot gorí zaibou bóli hoódde íngilla daházar, hókumotor torfóttun íngilla hoódde íngilla daházar. Ar yárbaade zasé íngilla Amerikanor, íngilla Amerikanor torfóttun íngilla zasé 2 miliyon foijjonto Bangladecór refúzire modot gorá giyé de íntun daházar. Ar yárbaade zasé Ruáingga koumoré zetodin repatriation gorá noza, etodin íngilla Amerikanor torfóttun modot gorí zaibou hoódde yían ó zasé duniyaire íngilla boyan gorí diyé de íntun tarár statementottún, tarár Twitterottún íngilla hoódde íngilla daházar. Koumor uore becá-becí zulúm ottasar gorér ar íngilla duniyaittú zetodin Ruáingga koum iín Bangladecór refúzittún zetodin Arkanor modé wafes zai nofaré, etodin añára kucídot tákiyum, íngilla mehénnot goráiyum, íngilla modot gorát tákiyum bóli hoiyóre Amerikanor zibá hotá hoibór ezazot asé dé Prime Minister torfóttun hoódde íngilla daházar. Aró hoódde ehón ziín néki Ruáingga koumor uore ICJ, ICC modé ziín néki UN or headquarter or uggúa Min Aung Hlaing Tin Komping hoiyóre uggúa zibá maiyafua uíngilla hoi UN or uggúa zibá néki asé, zimmadar adar gorér, ibár torfóttun Ruáingga koumor uore zingilla genocide gorér, refugee camp or modé ziín néki kotol kotoli, zulum ottacár gorér, iínottú zoldittú zoldi ingilla añára bondó goríbolla bóliyoré ingilla furafur toiyari loiyúm, ingilla zasé zulum ottacár gorér. Ehón becá becí Ruáingga maa bóinaindór camp or modé saitó sailé camp or modé Arkanot zingilla zulum gorér ingilla ódode RSO dormiyanor modé yó Bangladecóttun maincór loiyóre yó ingilla miliyóre zasé Bangladecór modé refugee camp or modé Ruáingga maa bóinaindóre zulum ottacár gorédde. Iínor modé yó becá becí manúic ókkole ferecani zahér gorédde iínottún dahá. Añárar YouTube channel ore yó subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.